Enya gblɔ le nya se via. Lɔlɔnya ɖe menya vi si. Tia. E ebe lɔlɔnya fia. Ye me va ge dze numa me fia nu ye me tsɔ ga kpɔ dzi fia nye nya lo. Ta ŋu lo. Mi to Menya trɔ dzi mɔ. kete mi. Ma ti ate trɔ ka kpɔ dzi. E míawo nyanuwo míawo nya yo sa. Míawo nyanuwo ye. Ke ame aɖewo ƒomevi mi nye. Ne game va le ŋutsu si fia ko ŋutsu zu ya kame. Nye mele numa ƒomevi dzi makpɔ le nye mɔ dzi wo ta mele me ekpɔ ke va gi mekɔ asi ɖo to nu kpoa. Menya dzi mɔ lo. Edze agba lo. Ega la si me. Medi be ne makɔ ga nɔ da makɔ wɔ nye ŋuti me. Ale le asi lili ŋuti nye eva wɔ nane wɔ nu la o la o. Eme dzi nu mɔ lo. Gbɔɖa la o la o. Enya me dza. Surprise aɖe le asi me. Ke da asi le ŋuti hafi nanɔ nya gblɔm ma. Ah. Eme dzi nu mɔ lo. Kɔ asi kɔ da anyi la. Ekpɔ ne mewɔ nenema ko ke nye tame bubua nana be ekaka ɖe me nu veveve. O, mekɔ asi kɔ trɔ gla la. Nyateƒea. Ee. Ke ma da asi da ɖe anyia. Asi da anyi la. Meɖe ge lo. Ee. Ke ma tsɔe da ɖe dzi wa. Kɔ da anyi, ya tsa kɔ da anyi ata dzi la. Gi ye godzi ya. O, ata li le asi da me. Nane le nye lãme wɔm. Ma lɔ kpɔ la. O la o. Egba ne numa ko ke nane nye wɔm la. Enya me dza. O la o. Medi mi xɔ ma wa fie na nɔ. Lɔ xɔ. Ah! Ghana. Xɔ me la. Eme dze numɔ lo. Enye nane nye gbe nu be se ma ganɔ numɔ mɔ. Me dze numɔ. Mawo mo la. Ah, o, gba magawɔ Ghana eme le mele nu hã la. O la. Ke Ne na nana wo ɖe ga. ne nana nye va kpɔ ko dɔme ɖe fia nana nye lo. Ke nana wo ɖe ga la. Ame aɖe ɖe nɔ nane. Eme dze ne Ye numɔ me lo. be mɔlɔ keŋka.